Ресейдің Санкт-Петербург қаласында стрит-арт мұражайында көше өнерінің фестивалі өтті. Present Perfect атты шара барысында жиналған қауымның назарына заманауи өнер туындылары мен электрондық музыка ұсынылған. 16 сағатқа созылған фестивальге Ресей және Еуропа елдерінен 30-дан астам әртіс қатысып, олардың өнерін 6000-дай адам тамашалады. Шара аясында күндіз түрлі музыканттар, диджейлер өнерлерін ортаға салып кейін көрсетілімдер өткен. Оған қоса суретшілер өз еңбектерін көпшілік назарына ұсынды. Ал түнде 4-1-дей сахнада электронды музыка ойнаған.